La neige tombait drue sur Paris, étouffant les bruits de la ville comme un secret qu'on refuse de murmurer. Dans l'appartement exigu du 11e arrondissement, l'odeur du café brûlé flottait encore dans l'air, et moi, Éloi, je fixais la fenêtre embuée, incapable de détacher mes yeux de la silhouette floue de Bastien, dehors, sous un réverbère. Ce n'était pas la première fois que je l'observais ainsi, mais ce soir-là, quelque chose dans son regard, dans sa manière de serrer son écharpe contre lui, me glaça plus que l'hiver lui-même. Nous partagions cet appartement depuis 2 ans, Bastien et moi. 2 ans de rires, de disputes idiotes sur la vaisselle, de soirées à refaire le monde avec une bouteille de vin bon marché. Lui, le mec hétéro, charpentier de métier, avec ses blagues graveleuses et son assurance de gars qui n'a jamais eu à se poser de questions. Moi, l'artiste un peu perdu, ouvertement gai, toujours à jongler entre mes toiles inachevées et mes doutes. On était différents, mais ça fonctionnait. Jusqu'à cette nuit de décembre, où tout a basculé. Ce soir-là, Bastien rentra plus tard que d'habitude, les joues rougies par le froid, les yeux fuyants. Il avait bu, ça se voyait à sa démarche lourde, mais il y avait autre chose. Une tension dans ses épaules, une crispation dans sa mâchoire. « T'as passé la soirée où » demandai-je, faussement désinvolte, en touillant mon thé. Il marmonna un vague, chez un pote, avant de s'effondrer sur le canapé, son blouson encore sur le dos. Je ne sais pas pourquoi, mais je sentis une fissure se former, comme une lézarde invisible dans le mur de notre colocation. Le silence s'installa, pesant, seulement troublé par le tic-tac de l'horloge. Puis, d'une voix rauque, il lâcha « Éloi, t'as déjà eu l'impression que tout ce que t'as toujours cru sur toi c'était du vent. » Je levai les yeux, surpris. Bastien n'était pas du genre à philosopher. Ses mots, maladroits, portaient un poids que je n'avais jamais entendu chez lui. « Qu'est-ce que tu veux dire » murmurai-je, le cœur battant un peu trop fort. Il se redressa, me fixa, et dans ses yeux bleus, je vis une tempête. « Je sais pas, mec. Je sais plus. » Cette nuit-là, il parla. Beaucoup. De son enfance à Nantes, de son père qui lui avait appris à être un homme, de ses conquêtes dont il se vantait toujours avec un sourire en coin. Mais ce soir, il n'y avait plus de sourire. Il parlait de doutes, de questions qu'il n'osait pas formuler, de sensations qu'il ne comprenait pas. Moi, j'écoutais, figé, partagé entre l'envie de le prendre dans mes bras et la peur de ce que ces mots pouvaient signifier. Parce que, oui, je l'avais toujours trouvé beau, Bastien. Trop beau, peut-être. Mais je m'étais toujours interdit d'y penser. Il était hétéro. Point final. Pourtant, quand il se leva pour aller se coucher, il s'arrêta près de moi, si près que je sentis son souffle sur ma nuque. « T'es un mec bien, Éloi » murmura-t-il avant de disparaître dans sa chambre. Mon cœur cognait dans ma poitrine, et je restais là, seul, à fixer la porte close, avec l'impression que quelque chose venait de changer à jamais. Les jours suivants, Bastien devint étrange. Il évitait mon regard, parlait moins, sortait plus souvent. Moi, je peignais comme un possédé, essayant de noyer mes questions dans l'acrylique et l'étoile. Mais chaque soir, quand il rentrait, je guettais le moindre signe, le moindre indice. Était-ce moi qui imaginais tout ? Était-ce cette nuit d'hiver qui avait planté une graine de doute dans nos vies ? Un soir, alors que la neige recommençait à tomber, il rentra trempé, les cheveux collés au front. « Éloi, faut qu'on parle » dit-il, et sa voix tremblait. Je posai mon pinceau, le ventre noué. Il s'assit en face de moi, les mains crispées sur ses genoux. « J'ai rencontré quelqu'un » lâcha-t-il. Mon cœur se serra. « Un mec » ajouta-t-il, presque dans un souffle. Et là, le monde s'arrêta. Le silence qui suivit ces mots était assourdissant. Je fixais Bastien, incapable de bouger, de parler, de respirer. Ses yeux, d'habitude si confiants, étaient maintenant noyés dans une vulnérabilité que je ne lui connaissais pas à un mec. Répétai-je, ma voix rauque, comme si je devais m'assurer d'avoir bien entendu. Il hocha la tête, lentement, comme si chaque mouvement lui coûtait. « C'est pas ce que tu crois » dit-il précipitamment, comme pour se défendre d'une accusation que je n'avais pas formulée. « C'est pas enfin, je sais pas ce que c'est. » Il passa une main nerveuse dans ses cheveux blonds, encore humides de neige fondue. Ça m'est tombé dessus, Éloi. J'étais pas prêt. Il s'appelait Théo, ce mec. Un barista dans un café du Marais, avec des boucles brunes et un sourire qui, selon Bastien, te fait oublier le froid. Ils s'étaient rencontrés par hasard, un soir où Bastien avait raté son métro et s'était réfugié dans ce café pour attendre. Une conversation banale sur le temps, puis sur la musique, puis sur tout et rien. Et puis, un regard qui avait duré trop longtemps. « J'ai pas compris ce qui m'arrivait » murmura Bastien. « J'ai toujours été, tu sais, avec des filles. Toujours. » Et là, je l'écoutais, le cœur en vrac. Une part de moi voulait l'interrompre,
lui dire que ce n'était rien, juste une passade, une confusion. Mais une autre part, plus profonde, plus honnête, savait que ce n'était pas vrai. Bastien n'était pas du genre à se perdre dans des chimères. S'il était là, à me parler, c'est que cette rencontre l'avait ébranlé jusqu'au plus profond de lui. « T'as fait quoi » demandai-je, la gorge sèche. Il haussa les épaules, un sourire triste aux lèvres. « Rien. Je suis parti. J'ai pas son numéro, rien. Mais je pense à lui. Tout le temps. » Il leva les yeux vers moi, et je vis une peur brute, presque enfantine. « Éloi, c'est quoi, ça ? C'est normal. Tu crois ?» Je ne savais pas quoi répondre. Moi, qui avais toujours assumé qui j'étais, malgré les regards en coin et les murmures, je me retrouvais démuni face à sa détresse. « Bastien, c'est pas une question de normal ou pas. C'est juste toi. » Mes mots sonnaient creux, mais je n'avais rien d'autre à offrir. Les semaines qui suivirent furent un étrange balai de silence et de non-dit. Bastien passait des heures dehors, parfois jusqu'à l'aube. Quand il rentrait, il sentait le froid et parfois l'alcool, mais il ne parlait plus de Théo. Moi, je peignais des toiles sombres, des éclats de bleu et de gris, comme si je pouvais y enfermer mes propres sentiments. Parce que, oui, ça me tuait de l'admettre, mais j'étais jaloux. Pas seulement de Théo, mais de ce que Bastien vivait. Cette découverte brutale de lui-même, cette liberté qu'il s'autorisait peut-être, et que je n'avais jamais osé espérer pour nous. Un soir, alors que je finissais une toile, il rentra avec un air différent. Plus léger, presque lumineux. « Je l'ai revu », dit-il sans préambule. « Théo. On a parlé. » Mon pinceau trembla dans ma main. « Et » demandai-je, la voix tendue. Il sourit, un vrai sourire, le premier depuis des semaines. Il m'a donné son numéro. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Je fixais le plafond, écoutant les bruits de la ville, me demandant pourquoi mon cœur saignait autant. Était-ce parce que Bastien s'éloignait, ou parce que, pour la première fois, je réalisais que je l'aimais bien plus que je ne voulais l'admettre? Les jours devinrent des semaines, et Bastien s'épanouissait sous mes yeux, comme une fleur qui aurait attendu l'hiver pour éclore. Il parlait de Théo avec une chaleur nouvelle, une légèreté que je ne lui avais jamais vue. Il se voyait souvent, dans ce café du Marais ou ailleurs, pour des balades nocturnes le long de la Seine. Bastien me racontait tout, ou presque, avec une sincérité désarmante. Mais chaque mot qu'il prononçait creusait un peu plus le vide en moi. Je ne pouvais pas lui en vouloir. Pas vraiment. Il vivait quelque chose de beau, quelque chose qu'il découvrait avec une maladresse touchante. Mais moi, je restais dans l'ombre, à prétendre que tout allait bien, à sourire quand il me montrait un message de Théo ou me racontait une anecdote. « T'es jaloux, Éloi » lança-t-il un soir, en plaisantant, alors qu'on partageait une pizza. Je ris, mais mon rire sonnait faux. « T'aimerais bien, hein » répondis-je, esquivant la vérité. Pourtant, la vérité me rattrapait. Chaque nuit, seul dans ma chambre, je repensais à ces années où Bastien était juste mon coloc, mon ami, celui avec qui je pouvais tout partager. Maintenant, il y avait Théo, et je me sentais comme un intrus dans ma propre vie. Alors, je peignais. Des toiles saturées de couleurs, des visages flous, des silhouettes qui se perdaient dans la neige. Mes galeries commençaient à s'intéresser à mon travail, mais je n'en tirais aucune joie. Tout ce que je voyais, c'était Bastien qui s'éloignait. Un soir, il rentra plus tôt que prévu, les joues rouges d'excitation. « Éloi, faut que tu viennes avec moi demain. Théo veut te rencontrer. » Mon cœur fit un bond. « Me rencontrer ? Pourquoi » demandai-je, méfiant. Bastien haussa les épaules, un sourire en coin. « Parce que t'es important pour moi, idiot. Il veut voir à quoi ressemble le mec qui supporte mes conneries depuis 2 ans. » Le lendemain, je me retrouvais dans ce café du Marais, nerveux, les mains moites. Théo était là, avec ses boucles brunes et son sourire désarmant. Il était charmant, drôle et parfait. Trop parfait. À côté de lui, je me sentais terne, avec mes doutes et mes silences. Bastien riait, racontait des anecdotes sur notre colocation, et moi, j'hochais la tête, jouant le jeu. Mais à l'intérieur, je bouillonnais. Pourquoi étais-je là? Pour être témoin de leur bonheur? En rentrant, Bastien me demanda ce que j'avais pensé de Théo. « Il est cool », dis-je, laconique. Il fronça les sourcils. « T'es sûr que ça va? Toi? T'es bizarre depuis un moment. » Je haussai les épaules, prétextant la fatigue. Mais cette nuit-là, je craquai. Assis sur mon lit, je laissais les larmes couler, silencieuses, rageuses. J'aimais Bastien. Je l'aimais depuis trop longtemps. Et maintenant, il était heureux avec quelqu'un d'autre. L'hiver s'éternisait, et avec lui, mes nuits blanches. Je me réveillais en sursaut, hanté par des rêves où Bastien me regardait avec une tendresse qu'il n'avait jamais eue dans la vraie vie.
Pendant ce temps, lui et Théo semblaient avancer à grands pas. Ils parlaient de week-end à la campagne, de projets communs. Moi, je me contentais d'exister à côté, d'être le coloc, l'ami fidèle, celui qui ne dit rien. Mais un soir, tout changea. Bastien rentra seul, l'air sombre. Théo et moi, on s'est disputés, lâcha-t-il en jetant son blouson sur le canapé. Je levai les yeux de mon carnet de croquis, surpris. Grave, demandai-je. Il soupira, s'assit lourdement. Je sais pas. Il veut qu'on officialise, qu'on conçoit un couple, tu vois. Et moi je sais pas si je suis prêt. Je l'écoutais, partagé entre l'espoir et la culpabilité. Une part de moi voulait qu'il rompe avec Théo, qu'il revienne à moi, même si c'était égoïste. Mais l'autre part, celle qu'il aimait vraiment, voulait son bonheur, même si ce n'était pas avec moi. T'as peur de quoi? Demandai-je doucement. Il me fixa, longtemps, avant de répondre. De tout. De ce que ça veut dire. De ce que les gens vont penser. De moi. Ce soir-là, on parla jusqu'à l'aube. De ses doutes, de ses peurs, de cette identité qu'il découvrait et qui l'effrayait autant qu'elle l'attirait. Pour la première fois, je me sentis proche de lui, comme avant. Mais cette proximité avait un goût amer, parce que je savais qu'elle ne mènerait nulle part. Quelques jours plus tard, Bastien m'annonça qu'il avait reparlé à Théo. Ils allaient essayer, doucement, à leur rythme. Je hochai la tête, un sourire plaqué sur le visage. Mais à l'intérieur, je me brisais. J'avais besoin de m'éloigner, de respirer. Alors, je pris une décision. Je vais partir quelques semaines, dis-je un soir. Une résidence d'artiste à Bordeaux. Bastien fronça les sourcils. T'es sérieux? Pourquoi maintenant? Je haussai les épaules. Besoin de changer d'air. En réalité, je fuyais. Je fuyais lui, Théo, et mes propres sentiments. Mais en montant dans le train, je me demandais si j'avais fait le bon choix. Bordeaux était magnifique, avec ses quais baignés de soleil et ses rues pleines de vie. La résidence d'artiste était un refuge, un endroit où je pouvais peindre sans penser à Bastien. Du moins, c'était ce que j'espérais. Mais il était partout, dans les reflets de la Garonne, dans les chansons qui passaient à la radio, dans les silences de mes nuits. Je lui envoyais des messages brefs, des « ça va ?» auxquels il répondait avec la même retenue. Pourtant, chaque mot qu'il écrivait me ramenait à lui. Un soir, alors que je terminais une toile, mon téléphone vibra. Un message de Bastien. « T'es où? Ça me manque de pas te voir. » Mon cœur s'arrêta. Je relus le message encore et encore, cherchant un sens caché. Était-ce juste de l'amitié ou autre chose? Je tapais une réponse, puis l'effaçai. Finalement, je me contentais d'un « toi aussi, tu me manques ». Quand je rentrais à Paris, 3 semaines plus tard, Bastien m'attendait à la gare. Il avait l'air fatigué, mais ses yeux brillaient. « T'es bronzé, l'artiste », plaisanta-t-il en me prenant dans ses bras. Ce contact, si simple, me bouleversa. Pendant un instant, j'eus l'impression qu'on était seul au monde. Mais la réalité me rattrapa vite. Théo était toujours là, et Bastien semblait plus stable avec lui. Ils avaient trouvé un rythme, une routine. Moi, je reprenais ma place de coloc, d'ami, de spectateur. Pourtant, quelque chose avait changé. Bastien me regardait différemment, plus longtemps, plus intensément. Ou peut-être était-ce moi qui projetais mes désirs. Un soir, alors qu'on regardait un film, il posa sa tête sur mon épaule. « T'es vraiment un mec bien, Éloi », murmura-t-il, comme cette nuit d'hiver, des mois plus tôt. Je ne dis rien, mais mon cœur battait à tout rompre. Était-ce un signe ou juste un moment d'égarement? Les semaines passaient, et cette tension entre nous grandissait, imperceptible mais omniprésente. Bastien était toujours avec Théo, mais il y avait des moments, des regards, des silences, des gestes qui me faisaient douter. Un soir, alors qu'on rangeait la cuisine, nos mains se frôlèrent. Il ne recula pas. Moi non plus. On resta là, figés, à se regarder, comme si le monde entier attendait qu'un de nous fasse un pas. Mais ce pas, aucun de nous ne le fit. Pas ce soir-là. Pas les suivants. Bastien continuait sa vie avec Théo, et moi, je continuais à peindre, à sourire, à prétendre que tout allait bien. Mais à l'intérieur, je me consumais. J'avais envie de lui crier mes sentiments, de tout briser, de tout avouer. Mais la peur me paralysait. Et s'il me rejetait? Et s'il partait? Un jour, tout explosa. Bastien rentra en trombe, les yeux rougis. « Théo et moi, c'est fini », lâcha-t-il. Je restai bouche bée. « Pourquoi ?» demandai-je, le cœur battant. Il haussa les épaules, amer. « Parce que je suis pas prêt. Parce que je suis perdu. Parce que, il s'arrêta, me fixa.
Parce que je pense à toi, Éloi. Tout le temps. Ces mots me frappèrent comme un coup de tonnerre. Je voulus parler, mais ma gorge était nouée. Bastien s'approcha, si près que je sentais la chaleur de son corps. « Je sais pas ce que je ressens, » murmura-t-il. « Mais c'est toi. C'est toujours toi. » Et là, sans que je comprenne comment, ses lèvres effleurèrent les miennes. Un baiser bref, maladroit, mais qui fit trembler le sol sous mes pieds. Ce baiser changea tout. Pendant des jours, on évita de se regarder, de se parler, comme si on avait peur de briser quelque chose de fragile. Mais l'air était chargé d'électricité. Chaque regard, chaque silence disait plus que des mots. Bastien était perdu, je le voyais. Il luttait contre lui-même, contre ses doutes, contre tout ce qu'il avait toujours cru être. Un soir, il craqua. « Éloi, je peux pas continuer comme ça, » dit-il, la voix tremblante. « Je t'aime, je crois. Mais j'ai peur. » Ces mots, je les avais rêvés 1000 fois, mais les entendre était terrifiant. Parce que je savais que ce n'était pas simple. Pas pour lui. Pas pour nous. On passa la nuit à parler, à tout mettre à plat. Ses peurs, mes espoirs, nos doutes. On pleura, on rit, on se disputa. Mais à l'aube, on s'endormit dans les bras l'un de l'autre, épuisés mais plus légers. Pour la première fois, je sentis qu'on pouvait construire quelque chose, même si c'était fragile. Les semaines suivantes furent un mélange de bonheur et de chaos. Bastien apprenait à s'accepter, à assumer ce qu'il ressentait. Moi, j'apprenais à lui faire confiance, à ne pas avoir peur qu'il change d'avis. On avançait, pas à pas, dans ce Paris qui semblait enfin nous appartenir. L'hiver céda la place au printemps, et avec lui, une nouvelle légèreté. Bastien et moi, on apprenait à être nous. Pas juste des colocs, pas juste des amis, mais quelque chose de plus grand, de plus vrai. Ce n'était pas parfait. Il y avait des disputes, des moments de doute, des regards en coin dans la rue. Mais il y avait aussi des rires, des nuits à parler jusqu'à l'aube, des baisers volés sous les réverbères. Un soir, sur les quais de la Seine, Bastien prit ma main. « J'ai jamais cru que je pourrais être aussi heureux, » murmura-t-il. Je souris, le cœur plein. Moi non plus. On marcha en silence, main dans la main, sous un ciel étoilé. Paris était toujours là, avec son bruit, son chaos, sa beauté. Mais pour la première fois, je me sentais à ma place. Cette nuit d'hiver avait tout changé. Elle avait brisé des murs, ouvert des portes, révélé des vérités. Bastien avait trouvé le courage d'être lui-même, et moi, j'avais trouvé le courage d'aimer sans peur. On n'avait pas toutes les réponses, mais on avait l'essentiel, l'un l'autre. Et même si je ne dormais toujours pas tranquille, c'était pour une raison bien plus belle, l'amour.